Хуссар Ирыстоны схъомыл ис бирӕ ахӕм курдиатджын фӕсивӕд, сӕ цардаивадӕн чи снывонд кодта. Уыдонӕн бантыст сӕ диссаджы архайдӕй ирд фӕд ныууадзын адӕмы зӕрдӕты. Се хсӕн уыд ансамбль «Симд» ӕмӕ паддзахадон драмтеатры фидыц Еналдыты Вахтанг. Алыварсон курдиаты хицау уыди. Сценӕйӕн гуырд уыди, ирон аивадӕн гуырд уыдис. Йӕ кафт дӕр ын дӕр уыди. Ӕмӕ цы спектаклты хъазыди, уым дӕр йӕ рацыд ӕндӕр уыдис. Вахтангӕн хӕрзчысылӕй фӕбӕрӕг ис йе гӕрон уарзондзинад кафты аивадмӕ. Еналдыты бинонтӕ иууылдӕр ӕвзыгъд уыдысты аивадмӕ. Бинонтӕ арӕх цыдысты театрмӕ, алыхуызон спектакльмӕ кӕсынмӕ. Вахтанг кафтмӕ йӕхи кӕлвӕста, уый йӕ фыд Дауыт раджы банкъардта. Мӕ 1930 азы ӕркодта уӕды горӕт Сталинирмӕ. Бакодта йӕ, ансамбль «Симд» цы сывӕллӕтты кафджыты къорд уыд, уырдӕм. Къухдариуӕгад ын кодта зынгӕ кафӕг Гӕбӕраты Гришӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Вахтанг иу бон дӕр нал лӕууыд ӕнӕ кафт. Ӕз зевӕд ам институт ахуыр кодтон, фыццаг курсы уыдтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ аивад ӕз тынг уарзтон. Мӕ ансамбль-иу рацыдис концерттӕ, уӕд-иу алхатт дӕр уыдтӕн уыцы концерттӕ уыдтон ӕмӕ Вахтанг йӕ солист уыдис. Мӕллӕджытӕ, рӕуӕг, мӕ-иу рацыди кафтгӕ, кафгӕ, уӕд-иу мӕнӕ цыма тӕхгӕ кӕн, афтӕ уыдис. Гаглойты Хазби, Еналдыты Вахтанг, Цыбырты Валодя, Малч йӕхӕдӕг мысыди номертӕ. Мӕ мӕнӕ хӕрзӕрӕджы онг дӕр афтӕ уыдысты. Уый у Чалийы кафт, уый у Хазбийы кафт, уый у Валодяйы кафт. Курдиатджын лӕппу республикӕйы цӕрджыты раджы базонгӕ кодта йӕ аивадимӕ. Мӕн 1940 азы фадат фӕцис ӕндӕр адӕмыхӕттытӕн дӕр йӕ арӕхстдзинад равдисын. Фӕндзай дыккӕгӕм азы кафыди Тбилисы. Ӕмӕ цӕстывӕрӕн фӕци, ӕмӕ хъӕумӕ схуыдтой хӕххон цӕргӕс. Къахфындзтыл уый хуызӕн ничи кафыди, ӕмӕ дисӕн фӕхастой. Гуырдзы къахкъухты кафт уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой, мӕ Тынг диссаг фӕкастис Вахтангы кафт. Уыцы концерты фӕстӕ бирӕ зындгонд балетмейстертӕ хъавыдысты ӕвзыгъд кафӕджы сӕхи ансамблтӕм акӕныныл, фӕлӕ Вахтанг Ирыстоны дарддӕр йӕ цард никуы уыдта, мӕ сын не сразы. Стеугнекробаштыстас ноджы семӕнгтӕ тых башадис мӕ хам Хуссар Ирыстоны аивадыл афтӕ схӕсыдысты хӕфсы поколени. Мӕ уышы иу рӕстӕджы хӕзӕнӕ ӕмӕ нӕхи театр, нӕхи театр дӕр хайад иста, уым тынг хайад райста, тынг бирӕ званитӕ дӕр сывӕллӕтты диссӕгтӕ. Мӕ хевӕд уый фӕстӕ уыйбӕрц хъаруимӕ, уыйбӕрц тых бацыдис севӕнгтӕ мӕ тынг фидар куыстой, уыдон театры куыстӕй фӕллад нӕ зыдтой. Вахтанг ансамблы фӕкуыста суанг 1996 азы онг. Уыцы аз ахуыр кӕнынмӕ ӕрвыстой Хуссар Ирыстонӕй Мӕскуыйы театралон институтмӕ. Уыдысты дзы Харебаты Федя, Цӕбиты Ростик, Джыккайты Иван, Тыбылты Сӕлимӕт, Гугкаты Эвелина ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон ӕнтыстджынӕй фесты каст Мӕскуыйы МХАТ-ы Немирович Данченкойы номыл скъола-студийы. Сӕ нымӕцы уыд Вахтанг дӕр. Уӕздан ирон ӕгъдауджын лӕг. Сылгоймаджы разӕй къӕсӕрӕй никуы бахиздзӕн. Фӕлӕудзӕни, цалынмӕ сылгоймаджы разӕй бацӕуӕдмӕ. Ахуыр кодтой немӕ мӕ, куыд хистӕр хистӕр мын уыди. Рӕвдауӕг лӕг. Хатт де мах кӕстӕртӕ стӕм. Мӕ дзы мыййаг ӕфсӕрмы куы кӕнӕм, мӕ йӕхи ахӕм уавӕры сӕвӕрдта. Мӕ иу лӕг ӕфсӕрмы дӕр нал кодта. Стӕй ам-иу дӕр студенттӕ уыдыстӕм, мӕ уый кафгӕ кодта, нӕ зонын, нӕ хореограф уырыссаг Лусницкая мӕ иу алхатт дӕр афтӕ дзырдта: Чали, Чали, красиво, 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 ӕндӕр иу ницы фехъуыстаис. Сӕхи хъӕппӕрисӕй сарӕзтой зард ӕмӕ кафты ансамбль. Кӕфтытӕ ӕвӕрӕг ӕмӕ сын разамонӕг уыдис Еналдыты Чали. Зарджыты разамонӕг та Годжыцаты Исахъ. Сӕ ансамблӕн бантыст институты кадмӕ ном бӕрзонд сисын. Диссагӕй дӕр нӕхи концертный программӕ дни Къоста уырыссаг курсимӕ Гогичевмӕ Высоцкий та Додой зарыдысты уырыссагау. Высоцкий гитарӕ цагъта, Фролов аккордеоныл, Гогичев та сын заргӕ кодта мӕ уырыссагау иу куы ныззарыдысты Высоцкиймӕ Додой, уӕд уый уыдис дӕр, нӕ зонын, мӕ заргӕ та кӕм кодтой. Черный ходы студенттӕ кӕцӕй схуыст мӕ сӕ былтӕ кӕмӕн сахорынц. Ерын педагогтӕй фехъуыстой, он Дудой зарынц мӕ Горы родимые плачьте безумно, мадам, какая песня, какая песня, мӕ йӕ увертюра уыди диссаг. Мӕ Книппер Чехова куы амарди, Чеховы ус. Уӕд дын нӕм Манюков куы рбацыдаид, парторг Мхатан ӕм куы рбацӕуид. Хъуамӕ, дам, Книппер Чеховы табӕты раз азарат Додой. Ермах мӕнӕ Федя зоны худӕгӕй мӕлӕм, причем тут наши горы родимые, Книппер Чехова, худӕгӕй мӕлӕм. Ацыдысты. Мӕ куыддӕр увертюрӕ райдыдта, мхатыр стыр залы адӕм сыстадысты. Фӕндзайвдӕм азы уыди декада, ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕ Тбилисы мӕ Чали уырдыгӕй ӕркодтой Гойсаты Исахъимӕ. Ӕмӕ уыцы декадӕйы Чали иста хайад, ӕмӕ кӕй хъӕуы дӕр та йӕ арӕхстдзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр йӕ кафт, гуырдзыйы сценӕмӕ кӕсджыты, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕркӕсын кодта йӕхимӕ. Ӕмӕ йын хиад лӕвӕрд ӕрцыди Гуырдзыстоны сгуыхт артисты артисты ном. 1965 азы ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ, ӕрхастой семӕ аст спектаклы: Гоголы ускурын, Флетчеры испайнаг сауджын, Горький Егор Булычев, мӕндӕртӕ. Уыцы спектакльты Вахтангы хӕст кодта вазыгджын рольтӕ. Мӕ мӕ царды мидӕг стӕмтӕ фембӕлдтӕн ахӕм адӕймӕгтыл, зӕрдӕйӕ сыгъдӕг чи у, хӕлар зӕрдӕ, адӕммӕ дзӕбӕх ӕнкъарӕнтимӕ дзӕбӕх сӕстӕ чи кӕсы, ахӕмтӕ. Вахтанг курдиатджын актер уыдис, курдиатджын актер. Мӕ ма куы рцыдыстӕм, ӕмӕ хъуыды кӕнын, дӕр пьесӕ уыдис бирӕгътӕ. Ӕде милицӕйы начальникӕй архайдта. Мӕ афтӕ курдиатджын къӕдзтӕ кодта, ахӕм, ахӕм темпераментон ӕмӕ диссаг мандӕстӕ. Гоголы ус курын Подколесины ролы хъазыди. Хуыгаты Георы пьесӕмӕ уыцы лӕгы юмористон пьесӕ у Хъӕриуы ролы. Хацырты Сергейы пьесӕ Тулгӕ дуры Аслӕнбеджы ролы. Уырымӕгты Езетханы пьесӕ Ӕлгъыст хӕдзары Годахы ролы. Шекспиры Гамлеты Розен Фецы ролы. Цыдӕриддӕр роль ын бахӕс кодтой, уым-иу йӕхи афтӕ йӕ бауарзын кодта адӕмӕн, сценӕмӕкӕсӕгӕн. Мӕ сценӕмӕкӕсӕг вӕндыди. Вахтангӕн уыдис ахӕм ролтӕ, цыдӕриддӕр ролтӕ йӕм хаудтой, иуылдӕр эпизод ӕви сӕйраг роль уыдон иуылдӕр йӕхи сӕ бакодта. Ахӕм адӕймагдзинӕдтӕ ӕмӕ дис мӕ ницы тыххӕй дӕр нӕ бауын кодтаид. Кӕд исты фӕрӕдыдта, уӕд дӕм бацыдаид, мӕ дын ӕмбырды нӕ загътаид, фӕлӕ дӕм бацыдаид, фӕдзырдтаид, мӕ дын загътаид, ӕвзонг лӕппу дӕ, мӕ ды Кахотов мал бакӕн, исты куы зӕгъа, исты дзурынмӕ куы хъавай, уӕд-иу ахъуыды кӕн бӕстонӕй, цӕмӕй дӕм хъыгдар ма фӕуа, цӕмӕй дӕ ныхасы дӕр уӕза, цӕмӕй дӕ ныхасы дӕр дӕ ныхас йӕ бынат уадза. Стӕй ӕрмӕст ӕви нӕ, кӕмфӕнды ма уыдаид мӕ коллективтӕй, уӕды рӕстӕджы искуыдӕм косдысты, уӕд-иу сын куы фенгавӕрдтой кусы, мӕ уым дӕр фӕсивӕдмӕ кастысты уӕлдайдӕр мӕнӕ хатун, уӕлдайдӕр йӕхӕдӕг уыди директор дӕр, мӕ заместитель директор, кӕнӕ талдайты администратор. Мӕ кӕдзӕнӕ хъӕуы нӕ фӕндыдис, ӕмӕ йемӕ чи уыдысты, уыдон исты ӕнӕгъдаудзинад ма саразой кӕнӕ сӕхи дарой хорз. Ӕмӕ йӕ бафӕдзӕхста, даже афтӕ кӕсгӕ дӕр дзургӕ чи дзур нӕ кодта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр сӕ иу ракаст уыдис асдӕр. Уӕздондӕр лӕгтӕ кӕд исы искуы, уӕд уыцы уӕздон лӕгтӕй уыдис иу Вахтанг Давидович. Йемӕ уыди тынг ӕнцон ныхас кӕны, ӕрдӕг ныхасӕй дӕр ӕй бамбӕрстай, ахӕм уӕздон лӕг уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм уӕздон лӕгтӕ уже стӕмтӕ сты. Вахтанг скодта рӕсугъд хӕдзар, мӕ уӕд цӕвиттойнаг йӕ цардӕмбал Гатыгкоты Наташӕимӕ. Хъӕрмуд бинонтӕ сӕхицӕй амондджындӕр никӕй ӕнхъӕлдтой. Сӕрыстыр уыдысты сӕ фырттӕ Иналмӕ Димайӕ. Фӕлӕ цард мӕнгард вӕййы, хъысмӕт сӕм сӕ дӕрзӕг уырзтӕй бавнӕлдта ӕмӕ сын сӕ цард сынад кодта. Фыццаг уал йӕ цардӕмбал Наташа фӕмард трагикон ӕгъдауӕй. Ныррызт хъӕбатыр ирон лӕджы уд, фӕлӕ уӕддӕр йӕхи фӕфидар кодта дыууӕ фырты хицау. Уыдон хъомыл кӕнын хъуыдис мӕ сидзӕр лӕппутӕн. Сӕ ныййарӕг мады бӕсты дӕр йӕхӕдӕг балӕууыд. Мӕ йӕ уыцы уӕззау хъуыдытӕ фӕцудын нӕ бауагътой. Йӕ кӕстӕр фырт Тимайыл уӕд дӕ цас йеддӕмӕ нӕ цыд. Йӕ ном ӕрмӕст иу фадыджы нӕ баззад йӕ абоны бон. Вахтангыл мах куы фӕдзурӕм, уӕд ӕй хонӕм ӕмӕ дзурӕм. Зынгӕ ирон кафӕг, хореограф, ахуыргӕнӕг, сгуыхт артист, республикӕйы адӕмон артист. Вахтанг ма уӕддӕр уыйбӕрц лӕгдзинад разындис, мӕ уый зоны, дыккаг мад хъӕбулӕн куыд алы хатт дзӕбӕх кӕй нӕ рацымбайда, мӕ йӕ ныфс нӕ бахаста, стӕй ӕвӕццӕгӕн ныфс дӕр нӕ уыдис, мӕ ма дыккаг Наташайы хуызӕн сылгоймагыл сымбӕлдаид, мӕ йӕ хъӕбулты барӕвдыдтаид. Мӕ иунӕгӕй фӕхъомыл кодта уыцы дыууӕ хъӕбулы. Ракодта сӕ адӕмы рӕгъы, сӕ иуӕй син нӕ дзӕбӕхдӕр. Ахӕм трагедиятӕ куы сӕмбӕлд, уӕд-иу дын уынджы куы сӕмбӕлдаид, уӕд-иу ницы ӕрдавдыстаид. 74-ӕм, 75-ӕм, 76-ӕм азты куыстон Цъунары библиотекӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Мӕнӕ мад районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй баурӕдтой Еналдыты Вахтангы. Ну, фыццаг адӕймаг тӕрсын байдау, зӕгъгӕ, цхуызӕх хистӕр уыдзӕнис, фӕлӕ йӕ фыццаг фембӕлдӕй дӕр бӕрӕг уыдис, кусджытимӕ куы фембӕлдис, уӕд ай мӕнӕ тынг зӕрдӕхӕлар, тынг хуымӕтӕг адӕймаг у. Ӕмӕ йын семинартӕ куы уыдис, уӕддӕр уым кусджытимӕ куыд хистӕр, афтӕ йӕхи дардта тынг дзӕбӕх. Вахтанг алы хатт дӕр йӕхи дардта тынг уӕздан ӕмӕ сыгъдӕг. Куы-иу рацӕйцыдис горӕтмӕ, хӕдзары къӕсӕрӕй куы рахызтис, уӕд дзӕллӕг загътаид: Ӕмӕ мӕнӕ 15 усы базылдысты мӕ афтӕ сыгъдӕгӕй, хӕрзсыгъдӕгӕй, итувӕрдӕй, кӕнӕ дыл искуы зындаид, мӕнӕ хӕдзары сылгоймаг нӕй, афтӕ хӕрзӕгъдауӕй, хӕрзсыгъдӕгӕй иу рацыдис. Кӕнӕ дӕ искуы нозтджынӕй фен, кӕнӕ дӕ искуы ӕвзӕр дзыхӕй дзургӕйӕ фен. Нӕ, кӕстӕртимӕ уыдис кӕстӕр, хистӕртимӕ та хистӕр. Мӕ ӕз тыхджын мысын уыцы рӕстӕг, уый нӕ хистӕр куы уыдис, уӕд. Среди актеров их группа как-то была, вот, которые были на пенсии. 7 человек их было. И он всегда с восхищением говорил, что это великолепная семерка. Он очень дорожил своими друзьями тоже. И они его очень-очень поддержали, вот когда такая трагедия у него случилась. Он был удивительным человеком, очень ласковым. Он был любимцем всей семьи Иналтиевых. Но у него семья... Он один остался в семье. Ему было очень тяжело. И он как-то замкнулся. Но все-таки он свои чувства проявлял ко всем близким. Он был очень добрым. К нему все приходили за советом. Он был ласковым очень. Как мог, помогал. Не только своим, но и всем. Соседи его любили, друзья его любили. Вахтангы хистӕр фырт Инал дӕр равзӕрста аивады фӕндаг. Каст фӕцис Мӕскуыйы театралон институт. Куыста Тӕбӕхсауты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны театры. Йӕ фыдау ссис курдиатджын актер, арӕх хъазыд алыхуызон кинофильмты. Фӕстӕдӕр куыста сфӕлдыстадон цӕдисты ассоциацийы. Фӕлӕ та уый дӕр трагикон ӕгъдауӕй фӕмард. Хъысмӕты дыккаг рӕхуыст уӕззаудӕрӕй схаста Вахтанг, фӕлӕ та ахауын нӕ бауагъта йӕхи, йӕ дыккаг фырт Димайыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Да, хороший человек ушел от нас. В моем ауле очень уважали твоего кунака, дорогой Абу Супьян. Уважают и тебя. Что я? Ваше имя всегда было рядом с именем моего отца, уважаемый Абу Супьян. Вы что-то хотели у меня спросить? Благодарю, Мустафа. Я не забыл. Дома у вас был старый рукописный Коран. Почему был? Он и сейчас в нашем доме. Да, есть. Всю жизнь я буду молиться за тебя. Сделай так, чтобы этот Коран оказался у меня. Это реликвия нашего рода, Мустафа. Да, да. Я не могу отказать кунаку своего отца. Уважаемый Абу Супьян, единственный человек. Вахтангӕн йӕ хистӕр лӕппу ахуыр кодта махимӕ Мӕскуыйы. Щепкины номыл ахуыргӕнӕндоны. Иумӕ ахуыр кодтам, иумӕ ссыдыстӕм ахуырмӕ. Тынг дзӕбӕх лӕппу уыдис, тынг дзӕбӕх ӕмгар уыди, тынг дзӕбӕх актер уыдис. Ардӕм махимӕ ӕрцыди нӕхи театрмӕ, ардӕм кусынмӕ ӕрцыдыстӕм мемӕ. Ам акуыста стӕй фадат фӕцис, цӕмӕй уый ӕрмӕст актер нӕ, фӕлӕ ма дзы ахӕм хабар уыди, Инал хуынди. Ахӕм хабар уыдис мӕ йӕхи тынг ӕввахс кодта Кинематограф мӕ фӕндыди сӕ сӕмӕ кинойы дӕр йӕхи равдыстаид. Уыди сын ахӕм хуыздӕр ын уыди, зонгӕ дӕр кодта, ус уырдӕм ӕм тырнындзинад дӕр уыдис хъуыддагмӕ. Мӕн Зӕрдыхъӕуы ахӕм фадат фӕцис, цӕмӕй уыцы ран дӕр йӕ тыхтӕ, йӕ хъару, йӕ зонындзинӕдтӕ спайда кодтаид. Мӕ уый тыххӕй фӕлӕ мӕ Зӕрдыхъӕумӕ йӕхи айста ӕмӕ мӕ уыдис киностудия. Ме киностудиямӕ хуыдтой, стӕй чысылгай-чысылгай мӕм баззад. Дима та ӕнтыстджынӕй каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институт. Кусын райдыдта Абхазы зӕххыл ахуыргӕнӕгӕй. Хуссар Ирыстонмӕ Абхаз дӕр рӕстӕй нӕуӕздан сыхӕгты къухӕй туджы лӕсӕнты бын куы кодтой, уӕд Дима дӕр йӕ къухтӕм райста хӕцӕнгарз ӕмӕ Абхазы сӕрыл тохы ссардта йӕ мӕлӕт. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Абхазы фыццаг президент Ардзинбайы къухӕй хорзӕхджын ӕрцыд орденӕй. Стыр кад ын скодтой нӕ абхазаг ӕфсымӕртӕ. Бюстарцвӕрдтой, дӕр алцыдӕр номзын. Ӕлдӕттӕ иуылдӕр Вахтанг уӕддӕр йӕ сарт кодта, йӕ сарт кодта. Уӕддӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ баззадис. Мӕ сӕрдфӕндаг ахӕм тӕригъӕд аргъдӕр. Он был примером для, вот, например, для моего сына. Он всегда говорил: «Мадам, дядя Утар, дядя Чалидон, куыд аккуратный вӕййы алыхатт дӕр». Вахтанг ирон лӕджы фарн мӕ тыхджын удыхъӕд равдыста дыркъуым царды фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ, ӕнувыдӕй фӕлӕггад кодта ирон аивадӕн.